Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gala premier film Jendela Seribu Sungai nang diputar di 21 Duta Mall, Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5, Banjarmasin Tengah, membuat sejumlah undangan merasa kecewa. Karena dalam pemutaran perdana penayangan film garapan Radepa Studio tersebut kada sesuai dengan waktu nang tertera di undangan. Gala premier film Jendela Seribu Sungai nang diputar di XX1 Duta Mall, Jalan A Yani, Pal 2,5, Banjarmasin Tengah membuat sejumlah undangan kecewa karena dalam pemutaran perdana nang penayangan film garapan Radepa Studio nang dihadiri Wali Kota wan Wakil Wali Kota beserta istri, sejumlah anggota DPRD Banjarmasin, Kepala SKPD wan jajaran Forkopimda di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin tersebut kada sesuai dengan waktu nang tertera di undangan. Di dalam undangan, waktu penayangan tepat pada pukul 18.00 WITA. Namun wayah menukarkan tiket, jadwal penayangannya pada pukul 20.45 WITA. Sekretaris Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aliansa wayah ditakuni Prima TV di sela-sela gala premier film Jendela Seribu Sungai, kamarian Senin 10 Juli 2023 mengaku sangat kecewa lantaran waktu di undangan kada sama dengan jam penayangan. Menurut Aliansa, jika ada perubahan jadwal penayangan, maka harus ada konfirmasi terlebih dahulu dikarenakan penayangan ini wayah hari kerja sehingga banyak agenda nang harus dikerjakan. Memang iya ada kecewa lah, karena kita kan apalagi mendekati pemilu banyak agenda-agenda yang memang kita laksanakan kan. Dan kita undangan 18 ini schedule kita sudah menjadwalkan bawa istri kan untuk nonton ini. Karena jarang-jarang di Banjarmasin kita nonton juga kan. Nah, apalagi di Duta Mall. Nah, jadi kita agak sedikit kecewa juga dengan jadwal yang undangan jam 18, tapi nontonnya jam 20.45. Oke. Seharusnya kan diberitahu di undangan tersebut bahwa nanti undangan jam 18, registrasi jam sekian. Oke. Paling kada ada pemberitahuan lah di undangan. Oke. Yang jelas kan ini untuk wisata daerah Kalimantan, Kota Banjarmasin khususnya, Kalimantan Selatan khususnya Kota Banjarmasin, yang mana ini perdana untuk di Jendela Seribu Sungai kan. Ini orang saking semangatnya datang, jamnya dijadwalkan jam 8, jam 18, tapi tiba-tiba berubah jam 20.45. Nah, otomatis kan agenda-agenda yang lain kan tercancel. Dalam penayangan perdana film Jendela Seribu Sungai, insan media pun kada dibulihakan masuk untuk mengabadikan visual kegiatan wayah film sedang diputar.